Record. Oke, guten Abend, Firman. Bagaimana kabarnya hari ini? Very good, und dir? Auch gut, danke. Oke, silakan dipersiapkan buku. Kursbu halaman 119 ya. 119 ya. Sudah dibuka? Sudah dibuka? Halo? Halo? Ya, Oke. Nah, jadi materinya adalah tentang jadi perfect itu merupakan bentuk kalimat untuk masa lampau juga sama seperti preteritum. Perbedaannya adalah kalau perfect biasa digunakan untuk bicara dan preteritum digunakan untuk menulis. Nah, lalu saya ulas sedikit materi kemarin. Silakan diperhatikan kotak orange di halaman 118. Nah, ini adalah bentuk kalimat perfect. Dalam membuat kalimat dalam bentuk perfect itu membutuhkan Hills verb. Hills verbnya itu haben atau sein. Saat ini kita masih mempelajari menggunakan Hills verb haben ya, dan posisi Hills verb ini ada di posisi kedua. Lalu particip zwei itu ada di posisi terakhir. Untuk particip zwei, membuat particip zwei itu ada rumusnya. Sebentar ya. Nah, seperti ini rumusnya. Ya, akan dipelajari dulu. Jadi, saat membuat particip zwei itu ada dua cara, yaitu menggunakan G plus stam. Stam itu kata kerja dasar, lalu plus T atau ET. Ini digunakan untuk verb yang memiliki verb stam dengan endung D, N, atau T. Seperti contoh, arbeiten, bentuk particip zwei-nya menjadi G plus stamnya, stam dari arbeiten itu arbeit, lalu diberikan endung ET. Begitu juga lernen, lernen endungnya adalah N, maka dia G, lalu learn plus T. Nah, untuk penentuan T atau ET-nya ini tidak ada pola khususnya ya teman-teman, jadi memang harus dihafalkan. Begitu juga spielen. Spielen, kata verb stamnya itu spill. Jadi particip zwei-nya menjadi G plus spill plus T. Lalu cara kedua membuat particip zwei bisa juga menggunakan stam plus T atau ET. Nah, ini digunakan kalau infinitive verb-nya berawalan dari BE, EMP, ENT, R, GE, ver, cer dengan endung iren. Contoh studieren. Maka dia particip zwei-nya adalah studiert. Telefonieren, particip zwei-nya adalah telefoniert. Verkaufen menjadi verkauft. Sama ini untuk penentuan kapan kita pakai T atau ET-nya, ini harus dihafalkan. Ya. Contoh lainnya bisa kita lihat di halaman 119 di bagian particip zwei, verben auf ihren. Ya. Ini ada researchiert. Researchiert
berasal dari infinitifnya adalah researchieren. Lalu bentuk particip joy-nya menjadi researcher. Seperti itu. Lalu bentuk lainnya trainieren. Trainieren dirubah ke dalam bentuk particip joy menjadi halo. Halaman berapa Prof Suci yang dibahas? Halaman kursbu 119 bagian kotak yang particip joy itu ya. Yang ada tulisan Verben auf Ihren. Oh, enggak. Ya, silakan. Rusak tadi itu masuknya Prof Suci, joinnya. Iya, tadi Bu Heni sudah saya ACC tapi masih kelempar. Iya, 6 menit saya baru masuk. Tidak akan problem karena mungkin kendala sinyal ya. Iya mungkin. Oke, sudah dibuka bukunya. Berarti Berarti 119 ya. Diperhatikan yang kotak orange di atas yang particip joy Verben auf Ihren. Nah, ini yang Verben auf Ihren memakai rumus yang kemarin, yang stam plus t atau et. Ya, ini dipakai kalau infinitive verb-nya berawal dari be, emp, ent, er, ge, ver, cer dengan endung iren, ya. Contoh studieren berubah particip cuanya menjadi studir, bukan gestudier, gitu ya. Begitu juga telefonieren berubah menjadi telefonir, bukan getelefonir, seperti itu. Verkaufen berubah juga menjadi verkauft, gitu ya. Lalu ada lagi researchieren. Dia berubah menjadi researchieren. Noch einmal, Firman, kurang keras suaranya. Research. Research. Iya, betul. Lalu kalau dia researcher, lalu researcher itu artinya ini ya, apa namanya? Research. Lalu trainieren, trainieren berubah menjadi trainier. Ya, trainier. Tulisannya seperti ini. Ein Moment. Nah, ini ya, trainier, bentuk particip cuainya, dan infinitifnya adalah trainieren. Gitu ya. Sampai di sini ada pertanyaan, teman-teman? Jadi yang dihilangkan itu trainier, jadi yang dihilangkan itu en ya, Prof Suci ya? En, ya betul. En diganti T ya? Ya, seperti itu. Karena diperhatikan lagi dari rumusnya dan endungnya ya. Endungnya, Entschuldigung, yang hilang itu adalah iren. Ya. Ini kan dari trainieren ya, mulai dari iren hilang lalu diganti dengan T. Kayak researchieren. Researcher. Ya. Itu kan researchieren juga irennya hilang ya. Cier. Bukannya N-nya doang sih ya? Kenapa? Bukannya N-nya doang yang hilang ya? EN ya maksudnya? Bukan. Yang hilang EN-nya. Bukan, meskipun iya en-nya hilang, tapi ini masuknya ke yang Verben auf Ihren, yang irennya yang hilang. Ini diperhatikan yang bagian ini ya, sebentar, saya kirim ulang. Ini bagian yang sudah saya kirimkan, kedua, ini kan ada stam plus T atau ET. Ya. Ini digunakan kalau infinitif verb-nya berawalan, ini sudah saya ketik, dengan endung iren. Nah, makanya researchieren
trainieren itu masuk ke endung iren. Maka disebutnya yang hilang itu iren. Dan nanti diganti menjadi T atau ET. Alles klar? Iren. Studieren. Ya, studieren. Studieren. Itu IE-nya masih ada, Prof. Suci. Kenapa? Yang studieren ini setelah D itu kan ada IER-nya masih ada tetap. Iya. Yang hilang hanya EN diganti T gitu kan ya? Iya, betul. Kalau untuk itunya, iya, yang hilang di tulisannya itu hanya huruf EN-nya berarti. Ya. Iya. Dan untuk menentukan, ini kan ditulis stam plus T atau ET. Lalu yang rumus pertama juga G plus stam plus T atau ET. Nah, ini tidak ada pola pastinya kapan kita pakai yang endungnya itu T atau ET. Gitu ya. Jadi itu memang harus dihafalkan. Oke. Oke. Ya. Nah, sekarang kita masuk lagi ke oh ya, untuk perfect ini yang dari tadi kita bahas kan partizip zwei itu ada regelmäßige Verben dan unregelmäßige Verben. Ya, kalau yang regelmäßige atau yang beraturan itu dia termasuk ke verba lemah. Ya, atau starke Verben. Lalu kalau yang unregel itu dia tidak beraturan, maka dia masuk ke Entschuldigung. Regelmäßige Verben itu kata kerja beraturan, dia masuk ke Schwachverben, ya, verba lemah. Lalu kalau yang unregelmäßige Verben itu yang tidak beraturan, masuknya ke verba kuat, starke Verben. Nah, untuk yang regelmäßige ini lebih banyak, ya, dan dia disebut verba lemah karena bentuk kalau dia dikonjugasikan, verbennya dikonjugasikan itu teratur dan berpola. Karena dalam regelmäßige Verben bentuk stamnya tidak berubah. Ya, seperti kita ambil contoh dari verben kommen. Itu kan verb stamnya adalah kom. Ya, kata kerja dasarnya adalah kom. Lalu kalau dia dikonjugasikan dia berubah menjadi komme untuk subjek I. Lalu kalau dikonjugasikan ke subjek du, dia jadi komst. RCS jadi kommt. Si Anda, lalu si mereka jadi common. Wir juga jadi common. Ir jadi kommt. Itu kan berpola ya, dan tidak berubah stamnya. Nah, sedangkan kalau unregelmäßige Verben, stamnya itu apa namanya berubah. Ya, terjadi perubahan vokal di stamnya ini. Dan untuk unregel ini karena dia tidak beraturan, maka dia tidak punya pola yang khusus dan harus dihafalkan. Oke, seperti contohnya adalah verben apa ya? Contohnya itu kalau yang verba kuat atau unregelmäßige, kita ambil contoh verben nehmen. Itu kan bentuk stamnya adalah nehme, ya. Nah, dia berubah ke subjek du, dia jadi nimmst. Nah, itu kan sudah berubah ya dari nehme, lalu jadi nimmst. Seperti itu. Lalu kalau dia konjugasi ke RCS, dia jadi nimmt. Gitu. Lalu contoh lainnya, kalau di verben finden. Itu bentuk infinitifnya finden. Dan kalau dia berubah, itu nanti dia jadi funden. Seperti itu. Bergantung ke konjugasinya. Sampai sini paham teman-teman atau masih bingung? Entschuldigung, Prof.
Ya. Suci, untuk yang regel masihe tadi, Mm. ngelihatnya di mana ya contohnya ya? Yang Prof. Suci terangin tadi. Oh, nggak ada. Ini dari catatan saya. Oh iya. Nanti, Soalnya baru kelempar saya tadi. oke, boleh dicatat ulang aja. Nah, ini regelmasige verben. Regelmasige verben itu termasuk yang mayoritas dalam verben bahasa Jerman. Jadi lebih banyak verben yang eh, apa namanya, yang beraturan gitu. Yang Nah, regelnya. Seperti oke. gegeben ya, Prof. Suci. Seperti common, Oh, common. ya. Oh, Lalu gemah. ya, mahen, lalu eh, apa lagi ya? Gesen. Geseyen itu masuk, ya, Geseyen masuk, lalu Geben, Geben juga bisa, Gegeben. ya. Lalu apa lagi ya? Em, Lernen dan masih banyak Gula. lagi. Ya, tinggal dilihat nanti cara melihatnya kalau nanti verben, kalau nanti verb verb stamnya, huruf vokal di stamnya berubah, maka saat dikonjugasikan dia berubah, maka dia termasuk unregel gitu ya. Kalau tidak berubah, berarti dia termasuk yang regel. Kalau genomen ini apa ya? Genomen itu berasal dari nehmen. Oh, yang tadi Prof. Suci bilang. Ya, tapi Iya. nehmen kan kalau hanya verb biasa, konjugasinya dia berubah menjadi nims, nimt gitu. Ini kan berubah menjadi genomen karena dia eh, jadi particip zwei gitu. Oke. Dan untuk unregelmäßigen Verben karena tidak terlalu banyak, teman-teman bisa cek di buku Kursbuch halaman 160 sampai 161. Itu ada tabel unregelmäßige Verben. Ya. 101, Prof. Suci. 160 sampai 161. Itu ada listnya. Dan untuk artinya, boleh nanti teman-teman sambil cari di kamus ya. Oke, sampai di sini ada pertanyaan? Atau bisa kita lanjutkan? Oh ya, dan mana ya? Dan kan gedah. Jauh ya, Prof. Suci. Ya, Unregel ya. itu termasuk unregal, betul. Ya. Beringen gebrah. Jauh banget ya, gebrah. Jauh. Ya, Jadi A ya. betul. Lalu, ya, saya ketik sebentar ya. Ini ada bentuk perfect menggunakan model-model lain, model-model kalimat lain. Kalau kemarin yang kita bahas itu kan untuk kalimat pernyataan biasa ya. Nah, kalau untuk bentuk W-frage itu seperti ini. Lalu kalau nah, ini ya, teman-teman. Kalau untuk di W-frage, bentuk dalam kalimat perfect, itu W-fragenya di depan, diikuti dengan Hilfsverb, subjek, lalu boleh diisi keterangan waktu, atau misal objek, atau apapun nanti, dan diakhiri dengan particip zwei, lalu tanda tanya.
Nah, lalu kalau untuk dia nine frage, itu Hilsford-nya ada di posisi pertama. Ya, baru diikuti dengan subjek dan bebas boleh diisi subjek, diisi objek atau keterangan lainnya. Dan diakhiri dengan particip cuai juga. Nah, kalau untuk model verben itu jarang digunakan dalam bentuk kalimat apa namanya? Dalam bentuk kalimat perfect. Ya. Ini ya. Nah, sebentar. Nah, kalau untuk model verben menjadi seperti ini ya. Silakan teman-teman cek di kolom chat. Oke. Nah, karena dia balik lagi tadi model verben itu jarang digunakan untuk kalimat perfect, dia biasanya digunakan untuk preteritum. Nah, tapi kalau menggunakan model verben dalam bentuk kalimat perfect, maka bentuk model verbnya dijadikan particip cuai atau ditulis dalam bentuk infinitif. Nah, ini ya. Kalau yang dia dijadikan particip cuai, itu susunannya sama, haben ada di posisi kedua, dan particip cuainya ada di posisi terakhir. Nah, tapi kalau apa namanya? Kalau dia dalam bentuk infinitif, itu ditaruh juga terakhir ya. Diikuti jadi haben ada di posisi kedua, lalu nanti diikuti dengan apa dulu gitu kalimatnya dilanjutkan dulu, baru terakhir diikuti dengan infinitive full verb ya atau verb utuh, jadi yang tidak dikonjugasikan. Contoh misal verben yang kita pakai itu mahan, tapi subjeknya adalah do. Itu tidak kita rubah jadi do must, tapi tetap saja kita tulis do mahan. Nah, lalu ditulis lagi dalam bentuk infinitive plus modal verb. Jadi kalau modal verben yang kita pakainya misalnya itu durven, maka tetap kita tulis durven. Ya. Nah, lalu tadi kalau misalnya yang modal verbennya dijadikan particip cuai, itu misal modal verbennya durven, itu nanti berubah particip cuainya menjadi gedurf. Oke? Seperti ini. Belum paham prosesnya yang menggunakan modal verben untuk bentuk perfect, maka bentuk modalnya dijadikan participe. Ini maksudnya gimana ya? Oke, sebentar ya, saya bantu tuliskan via chat biar bisa ditulis dan lebih memahami.
Nah, seperti ini. Tapi balik lagi ya teman-teman, untuk yang model verben karena dia jarang digunakan, teman seperti ini kalau mau membuat kalimat perfect menggunakan modal verben. Itu penjelasan yang pakai modal itu ya, Prof. Suci ya? Iya, ini yang bawah yang terakhir saya kirimkan, itu contohnya. Oh, yang Mbak. Ya, penjelasannya itu yang atasnya ya, yang modal verben ini jarang digunakan untuk perfect ya. Itu adalah penjelasannya. Gedur tuh diizinkan maksudnya ya? Ya, kan gedurf dari modal verben durven. Das hast du nicht gedur. Haben infinitif voll verb nih maksudnya apa ya, Prof. Suci? Full verb itu verb penuh. Verb penuh itu maksudnya ya ini seperti contoh mahan. Ini kan meskipun apa namanya ada subjek do, mahannya tetap tidak mengikuti subjek do ini gitu. Jadi tetap mahan ditulis mahan, lalu kalau misal nanti verben lain misal Oh, geben misalnya, itu tetap ditulis geben gitu ya. oh full ya. Ya, full, tidak dikonjugasikan. Das hast du nicht machen. Ya. Dari contoh das hast du nicht machen durven. Oh, belakang ada durven ya. Iya, durven itu merupakan infinitif dari modal verb-nya ya. Jadi kalau tadi Hmm. partisip cuai-nya durven itu gedurf, kalau infinitifnya dia tetap ditulis durven, tidak berubah. Partisip swai ini kalau bahasa Inggris apa ya, Prof. Kalau bahasa Inggris dia participle cuai juga, participle participle dua. Oke. Yang dimaksud infinitive full verb ini kalau dalam contoh ini machen ya, Prof. Suci ya. Iya, betul, mahan. Oke, oke. Gitu. Nah, jadi balik lagi kalau untuk yang perfect, perfect dalam particip cuai unregelmäßige Verben itu tidak ada rumusnya, tidak ada polanya, jadi memang dihafalkan ya. Dan kalau yang regelmäßige Verben itu ada polanya seperti yang saya kirimkan tadi ini. Oke, kalau gitu kita lanjutkan. Berarti materinya silakan yang Nah, ini kita akan huren ya, teman-teman, di halaman 119, Kursbuch, im Unicafe, di Cafe Universitas, was hat Tina gemacht, apa yang dilakukan oleh Tina, dan was hat Daniel gemacht, apa yang dilakukan oleh Daniel. Lalu, hören Sie und kreuzen Sie an, dengarkan audionya, dan nanti tinggal di checklist saja di dalam, apa namanya, di dalam kolom ya. 2, 3, 9. Oke, silakan di Yang 5A ya, Prof. Suci. 4A. 4A Oh, 4A. Oh ya. ya, oke.
Oke, sebentar. Iya. Hallo Daniel, du bist ja immer noch in der Uni. Ja, das war heute ein. Hallo Daniel, du bist ja immer noch in der Uni. Ja, das war heute ein langer Tag. Für dich wohl auch. Ja, ich muss gerade so viel machen. Ich habe zuerst für ein Seminar recherchiert und dann habe ich bis jetzt Statistik gelernt. Du auch? Nein, Statistik ist vorbei. Ich habe die Prüfung vor ein paar Tagen gemacht. Und? War sie schwer? Es geht. So schwer war sie nicht. Heute habe ich den ganzen Tag eine Präsentation gemacht. Und was machst du jetzt? Willst du heute noch trainieren? Nein, heute habe ich nur ein bisschen Fußball gespielt. Gestern habe ich im Studio trainiert. Hast du heute auch gearbeitet? Ja, heute früh. 3 Stunden in der Bäckerei. Oh, du arbeitest in einer Bäckerei? Macht das Spaß? Es geht. Ich fange am Morgen schon um 6 Uhr an. Aber ich muss Geld verdienen. Einen Moment bitte. Hallo? Morgen? Ja, das geht. Bis morgen um 6. Ciao. Das war die Chefin. Morgen früh muss ich auch arbeiten. Arbeitest du auch neben dem Studium? Nur in den Ferien. Ich habe vor dem Studium 4 Jahre lang gearbeitet. Ich habe also noch ein bisschen Geld. Ach so. Oke. Karena tadi ada yang terlempar, saya ulangi lagi ya. Iya, Prasetya kelempar, maaf. Oke. Hallo Daniel, du bist ja immer noch in der Uni. Ja, das war heute ein langer Tag. Für dich wohl auch. Ja, ich muss gerade so viel machen. Ich habe zuerst für ein Seminar recherchiert und dann habe ich bis jetzt Statistik gelernt. Du auch? Nein, Statistik ist vorbei. Ich habe die Prüfung vor ein paar Tagen gemacht. Und? War sie schwer? Es geht. So schwer war sie nicht. Heute habe ich den ganzen Tag eine Präsentation gemacht. Und was machst du jetzt? Willst du heute noch trainieren? Nein, heute habe ich nur ein bisschen Fußball gespielt. Gestern habe ich im Studio trainiert. Hast du heute auch gearbeitet? Ja, heute früh. 3 Stunden in der Bäckerei. Oh, du arbeitest in einer Bäckerei? Macht das Spaß? Es geht. Ich fange am Morgen schon um 6 Uhr an. Aber ich muss Geld verdienen. Einen Moment bitte. Hallo? Morgen? Ja, das geht. Bis morgen um 6. Ciao. Das war die Chefin. Morgen früh muss ich auch arbeiten. Arbeitest du auch neben dem Studium? Nur in den Ferien. Ich habe vor dem Studium 4 Jahre lang gearbeitet. Ich habe also noch ein bisschen Geld. Ach so. Oke. Sekali lagi atau sudah? Halo? Ya, kalau saya sudah. Oke. Nggak tahu yang lainnya. Coba. Oke. Firman? Gin? Kalau Bu Andriati tadi sudah bilang mau menyimak, bisa kita bahas atau saya ulangi sekali lagi? Kalau saya sih udah bisa saya Prasetya. Nggak tahu yang lainnya. Iya. Nah, oke, kita bahas ya. Silakan, siapa mau menjawab? Nomor 1, Saya boleh. boleh. Voor een seminar rechercheren, Tina. Tina. Ya, Rifti. Tina. Research untuk sebuah seminar dilakukan oleh Tina. Lalu statistik lernen, belajar statistik. Tina. Tina juga, Rifti. Eine Prüfung machen, mengikuti ujian. Daniel. Daniel, ya, Rifti. Eine Präsentation machen, memberikan presentasi. Daniel.
Daniel juga ya, richtig. Lalu Fußball spielen, bermain sepak bola. Daniel. Fußball spielen, Daniel. Ya, richtig, Daniel. Im Studio trainieren, berolahraga di gym, berlatih di gym. Daniel. Daniel. Ya, richtig. Dan yang terakhir, in der Bäckerei arbeiten, bekerja di toko roti. Tina. Tina. Ya, richtig. Tina. Lalu sekarang bagian 4B, was haben die beiden gemacht? Apa yang mereka lakukan? Schreiben Sie, tulislah. Vergleichen Sie dan zu zweit. Kemudian bandingkan secara berpasangan. Ini nanti tidak usah dibandingkan, tapi silakan teman-teman tulis ini seperti contoh. Tadi untuk yang research seminar itu Tina. Ini dirubah ke dalam bentuk Hills verb dan partizip 2 ya. Makanya jadi hat für ein Seminar researchiert. Begitu seterusnya nanti yang Tina yang mana saja dan Daniel yang mana saja. Alles klar? Iya, alles klar. Oke, silakan Boleh. dulu. Oh, Oke. Bu Heni sudah. Teman-teman yang lain gimana? Mungkin kita tunggu sebentar ya. 5 menit cukup? Oke. Oke. Jam 19.45 kita bahas ya.
Oke, teman-teman, penjelasan tambahan untuk saat ini kita masih membahas perfect yang menggunakan Hills verb haben. Nah, tapi kapan kita bisa menggunakan Hills verb haben? Nah, itu kalau kita gunakan kalau memerlukan objek akusatif, lalu yang refleksif juga bisa, dan semua bentuk modal verb, ya. Atau singkatnya, kita memakai haben kalau kalimat tersebut tidak menunjukkan gerakan, melainkan menyatakan lamanya suatu tindakan atau keadaan. Seperti itu ya. Oke, ada lagi yang sudah selesai selain Bu Heni? Kalau teman-teman malu untuk on mic, mungkin bisa beri reaction kalau sudah selesai. Belum ada yang memberi reaction. Oke. Kalau gitu saya tambahkan 5 menit lagi. Nanti setelah 5 menit tolong berikan reaction ya.
Oke, berarti sudah 2 orang yang selesai. Bisa kita bahas sekarang, teman-teman? Atau masih butuh waktu? Oke, kalau gitu Tina dijawab oleh Bu Heni dan Daniel dijawab oleh Firman. Silakan. Tina itu kan yang nomor 1 udah ya Kak Suci ya. Oh iya, nomor 1 sudah. Hat für nomor 3. Hat für eine Statistikgelehrt. Tina hat für eine Statistik gelernt. Tina hat Statistik gelernt. Ini untuk kalimatnya Oh, iya. tidak kita tambahkan lagi, langsung saja ditambahkan Hills verb dan apa namanya dan particip cuainya ya. Oke. Ya. Lalu yang satu lagi Hills verb. Tina. Nomor 7. Tina hat in der bakery gearbeitet. Iya, betul. Hat in der Bäckerei gearbeitet. Oke, danke. Silakan Firman untuk menjawab yang Daniel. Halo. Ya, halo. Ada suaranya tapi kecil. Daniel Rukung Gemah. Maaf Firman, boleh lebih kencang lagi suaranya? Halo. Ya, dari yang tadi. Daniel hat ein Gemah. Daniel hat eine Prüfung gemacht. Ya, betul. Daniel hat eine Präsentation gemacht. Ya. Lalu Daniel hat Fußball gespielt. gespielt. Ya, richtig. Dan Daniel hat in Studio getrainiert. trainieren dirubah ke bentuk particip choice, tidak pakai G. Maka Studio trainiert. Ya. EN di belakang trainieren itu dihapus, diganti dengan endung T ya. Jadi trainiert. Oke. Entschuldigung, Pak Suci. Ya. Kalau gemah itu belakangnya T ya? Iya, gemah belakangnya T. Oke, dan ke. Gitu. Oke, sekarang kita lanjut 5A. 5A akan huren lagi. Was hat Daniel for dem Studium gemacht? Apa yang dilakukan Daniel sebelum belajar? Huren si unordnen si cu. Dengarkan dan kelompokkan ya. Jadi ini nomor 2 sampai 5 diisi dengan pernyataan yang ada di sebelahnya, dicocokkan. Nah, ein Moment. Oke, silakan disimak. Ich habe vor dem Studium 4 Jahre lang gearbeitet. Ich habe also noch ein bisschen Geld. Ach so. Wo hast du denn gearbeitet? Nach der Schule habe ich Arbeit bei einer Bank gefunden. Wirklich? Und wie war die Arbeit? Ganz gut. Vor allem das Geld war gut. Aber es hat auch Probleme gegeben. Es war nicht einfach.
Ich habe auch zu viel gearbeitet und ich habe meine Freunde kaum gesehen. Ich hatte nie Zeit und viel Stress. Oh je. Ich habe dann 4 Wochen Urlaub genommen. Das war gut. Und im Urlaub habe ich meine Freundin Maya getroffen. Es war klar, ich muss etwas anderes machen. Und jetzt studiere ich. Und, ist das besser? Ja klar, jetzt schon. Aber dann nach dem Studium, da weiß ich noch nicht, was ich genau mache. Noch einmal. Ja, noch einmal. Ich habe vor dem Studium 4 Jahre lang gearbeitet. Ich habe also noch ein bisschen Geld. Ach so. Wo hast du denn gearbeitet? Nach der Schule habe ich Arbeit bei einer Bank gefunden. Wirklich? Und wie war die Arbeit? Ganz gut. Vor allem das Geld war gut. Aber es hat auch Probleme gegeben. Es war nicht einfach. Ich habe auch zu viel gearbeitet und ich habe meine Freunde kaum gesehen. Ich hatte nie Zeit und viel Stress. Oh je. Ich habe dann 4 Wochen Urlaub genommen. Das war gut. Und im Urlaub habe ich meine Freundin Maya getroffen. Es war klar, ich muss etwas anderes machen. Und jetzt studiere ich. Und, ist das besser? Ja klar, jetzt schon. Aber dann nach dem Studium, da weiß ich noch nicht, was ich genau mache. Noch einmal. Saya coba, Prof. Lutfi. Boleh. Silakan. Nomor 1 dan 1 mah udah ya. Nomor 3 bei der Arbeit hat es auch Probleme gegeben. Oh, Probleme gegeben. Iya, 2 jawabannya C ya. Ada juga masalah di tempat kerja. Oke. Silakan nomor 3. Daniel hatte nie Zeit und hat Bourbon Urlaub genommen. Nomor 3 Daniel hatte 9. 3 bukan E. Memiliki waktu, Daniel memiliki waktu dan memiliki Ya. eh, Daniel tidak mempunyai waktu. oh iya nih ya. Daniel tidak mempunyai waktu, und hat mempunyai Ya. tidak punya, und hat seine Freundin Maya getroffen. Bukan. A. A. Ya, richtig. A. Jadi Daniel hatte nie Zeit und hat seine Freunde kaum gesehen. Daniel tidak pernah punya waktu dan hampir tidak pernah bertemu dengan teman-temannya. Oke. Nomor 4. Silakan. Ya. Dan hat Daniel seine Freundin Maya getroffen. Nomor 4. 9. 9 ya. Iya. E. 4E. Dan hat Daniel Urlaub genommen. Kemudian Daniel mengambil liburan selama 4 minggu. Lalu nomor 5. B. Seine Freundin Maya getroffen. Ya, richtig. Nomor 5B. Im Urlaub hat Daniel seine Freundin Maya getroffen. Selama liburan, Daniel bertemu dengan pacarnya Maya. Oke.
sekarang yang 5B, markieren Sie die Partizipformen in 5A, machen Sie dann eine Liste mit dem Infinitiv und dem Partizip 2. Jadi, tandai bentuk-bentuk partisip di teks di yang 5A ini, lalu dibuat daftarnya dalam bentuk infinitif dan particip 2. Seperti contoh, ini ada unregelmäßige Verben di bentuk infinitifnya adalah finden, lalu particip 2-nya gefunden. Jangan lupa ditambahkan Hilfsverb-nya ya. Oke, silakan ditulis berarti 4 lagi dan dikelompokkan apakah masuk ke regelmäßige atau unregel. Oh, helpennya di sini subjeknya apa ya? Yang mana? Helfen. Yang B ini kan kalau mau verb itu kan harus tergantung sama subjeknya ya. Iya. Di sini subjeknya siapa? Daniel, dan tapi di sini kita tidak pakai subjeknya dulu, jadi tetap tulis saja hat. Ya. Oh, gitu. Ya. Oke. Oke. Berarti Oke, sebentar kita tunggu teman-teman yang lainnya. oke. Silakan nanti teman-teman kalau sudah tolong beri reaction lagi ya. 10 menit dari sekarang.
Oke, sudah 3 orang selesai. Bisa kita bahas sekarang. Silakan, siapa mau menjawab? Berapa ya versinya? Oke, per orang menjawab 2 verben. Silakan. Boleh mau Bu Penny dulu atau Firman dulu? Oke, silakan Firman.
Ya, silakan. Sehen. Hat gesehen. Sehen jadi Hat gesehen. hat Sehen. hat gesehen. Oke, itu termasuk regelmäßige atau unregel? Regel. Kurang keras suaranya. Unregel. Apa Firman? Sekali lagi. Unregel. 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 Ya. Oh, bukan. Ini masuknya ke regel ya, karena sehen bentuk infinitifnya. Lalu di particip choice dia jadi gesehen. Vokal di stamnya tidak berubah. Oke, maka dia yang beraturan atau regelmäßige. Oke, silakan satu lagi apa, Firman? Treffen. Treffen. Ya, treffen, Hat getroffen. hat getroffen. Masuknya regel atau unregel? Unregel. Noch einmal. Regel. Regel. Ya, regel. Nah, untuk treffen itu masuk unregel. Karena tadi bentuk infinitifnya itu treffen, lalu saat dirubah jadi particip choice, dia jadi getroffen, troffen. Ada perubahan vokal di stamnya, ya. Jadi dia masuk ke unregel. Oke, danke Firman. Silakan Bu Heni. Tadi yang regel itu gesehen, yang Ya. kedua Yang kedua itu treffen, getroffen. ya. Ya, jadi getroffen. Masuknya unregel. Ya. Oke, silakan dilanjutkan. Kalau gesehen baru regel ya. Ya, betul. Baru gesehen itu regel. Kemudian hat gegeben, geben. Geben. Ya, dia masuk ke regel atau unregel? Regel. Regel, richtig. Oke, lalu Hat genommen, oke, nehmen. Nehman. Ya, richtig. Masuknya regel atau unregel? Regel. Untuk genommen masuknya unregel karena dia berasal dari Nehmen, di particip choice-nya jadi genommen. Ya. Ada perubahan vokal di stamnya. Ya. Oke. Nah, sekarang bagian 6, arbeiten Sie in Gruppen, bekerja dalam kelompok, notieren Sie von Verben aus Aufgabe 3 bis 5 auf Zettel, tuliskan 5 kata kerja dari tugas 3 sampai 5 di selembar kertas. Lalu mission Sie di Zettel, kocok kertas-kertas tersebut, Sehen Sie einen Zettel und bilden Sie einen Satz im Perfekt. Pilihlah satu kertas dan buatlah sebuah kalimat dalam bentuk perfect. Nah, untuk yang ini dikerjakan saja secara mandiri ya, teman-teman, dan menggunakan verben yang ada di 5A. Ya, ini seperti contoh kan finden. Contohnya ich habe heute Geld gefunden. Nanti teman-teman buat dari yang gesehen, getroffen, gegeben, dan genommen. Atau boleh juga pakai gefunden lagi, tapi kalimatnya berbeda ya. Dan untuk ini dijadikan PR ya, atau dikumpulkan, mau dibuat sekarang. Atau gimana, teman-teman? Sebelum kita lanjut ke Übungsbuch. Mungkin boleh ya, dibuat dulu sekarang. Entschuldigung yang ini ya, yang apa? Yang Bikin kalimat ya, Fransisi? Iya, betul. Bikin kalimat, verbennya itu pakai yang sehen, treffen, geben, finden, dan nehmen ya. Oke? Oke. Ya. Mau dibikin PR atau gimana?
nanti dikumpulkan. Sekarang dikerjakan dulu 10 menit cukup, teman-teman. Nanti 10 menit kalau belum selesai semua, nggak apa-apa, boleh menyusul biar kita bisa lanjut Oh, ke Zoom subuh. Ya, ditulis di mana, Prof. Suci? ditulisnya di Zoom saja atau dikirimkan via WA ke room chat saya ya. Private chat boleh? Oh iya, private chat maksudnya. Oke. Ya, silakan dibuat dulu 10 menit ya, teman-teman. 10 atau 15 menit mungkin. Pilih 15 menit ya. Itu buat yang mana? Ini seperti contoh itu ya? Iya, ini Seperti contohnya. ya, betul. Membuat kalimat dalam bentuk perfect. Ini verbnya ambil di bagian 5A, lalu membuat kalimatnya seperti yang bagian 6. Ini contoh finden dibuat ke dalam kalimat Ich habe heute Geld gefunden. Nah, nanti teman-teman buat dalam bentuk kalimat lain ya. Jumlahnya 5 apa gimana ya? Iya, Oh, 3 sampai 5. jumlahnya 5. Oh, 5. Ya, ini saya tuliskan lagi ya verben yang dipakai. – 15 menit dari sekarang. Oke, silakan dicek ya, teman-teman. Ini saya kirimkan di kolom chat. Nanti hasilnya dikirim ke private WA saya.
Oke, sudah 15 menit. Terima kasih yang sudah mengirimkan. Untuk teman-teman yang belum mengirim, saya tunggu ya. Silakan dibuka buku Ubungsbu halaman kemarin di Ubungsbu kita sampai yang mana ya, teman-teman? Kita kalau nggak salah halaman 127 ya hari ini. Yang bagian B, betul atau tidak? Halo? Halo? Ya, seingat saya yang 127 bagian B, C, dan D jadi PR. Ubungsbu halaman 127 ya. Ini sudah teman-teman kerjakan kah? Yang bagian B, C, dan D? Halo. Saya belum. Hmm? Belum ya? Oke, kalau gitu tolong dikerjakan dulu ya. Halaman 127 bagian B, C, D, dan 4A. Oke. Seharusnya sih yang B, C, D sudah ya, karena sudah jadi PR. Tapi tolong sudah dikerjakan semua kah? Atau belum ya? Boleh kasih reaction kalau memang tidak on mic. Oke. 10 menit kerjakan yang bagian B, C, D ya. Jam 20.45 kita bahas. Oh ya, cara mengerjakannya yang bagian B ini menulis dalam bentuk perfect ya. Berdas selain bentuk perfect, tulis juga dalam bentuk infinitifnya berdasarkan teks 3A ya. Ini seperti contoh, infinitifnya adalah duschen, lalu dalam bentuk perfect jadi hat geduscht. Dan selanjutnya seperti itu. Untuk Hilsberg masih menggunakan haben dan dalam bentuk hat semuanya ya. Lalu kalau yang C, ini tinggal teman-teman lengkapi menggunakan partisip cuai. Nah, kalau yang D, teman-teman juga menulis melengkapi partisip cuai, lalu middle field-nya, kalimat yang di tengah, itu diisi mulai dari nomor 1 sampai 7, dan partisip cuai. Ya, jam 20.45 kita bahas.
Oke, sudah 24,5. Silakan dicocokkan. Ini untuk jawaban yang B. Lalu untuk bagian C masih saya ketik. Ini ya, untuk nomor, untuk bagian C. Dan yang terakhir ini jawaban yang bagian D ya. Untuk bagian 4A, silakan siapa mau menjawab. Boleh langsung on mic atau diketik juga nggak apa-apa di kolom chat.
Oke, bagian 4A jawabannya sudah saya kirimkan. Nah, tapi bagian 4A itu disuruh melengkapi menggunakan particip cuaya. Arti dari apa namanya? Percakapannya adalah Du kommst zu spät, der Film beginnt gleich. Anda sudah terlambat, film akan segera dimulai. Lalu kalau yang bawahnya itu artinya maaf, tapi saya bekerja di kantor sampai jam 5 sore dan merencanakan presentasi. Kemudian saya berolahraga di gym dan membeli susu di supermarket. Di rumah saya segera memasak makan malam dan berbicara dengan Eva di telepon. Tapi sekarang saya sudah di sini. Nah, kita lanjut ke halaman 128, teman-teman. Bagian B, schreiben Sie Sätze imperfekt, tulis kalimat dalam bentuk perfect. Es gibt mehrere Möglichkeiten. Ada beberapa kemungkinan. Nah, ini jadi formatnya sudah ada subjek, ada Hilsverb, lalu ada Mittelfield, kalimat di tengah, dan ada verben di belakang yang dirubah ke dalam bentuk partisip cuaya. Seperti contoh, ich habe einen Ausflug gemacht. Nah, ini nanti tinggal teman-teman sesuaikan aja, gunakan subjek yang lain. Berarti ya, karena ich sudah jadi contoh, buat berarti ada 5 lagi. Du, mein Bruder, Maria, Yuan, dan meine Freunde. Lalu haben dikonjugasikan dengan subjek yang dipilih. Begitu pula nanti dengan verben yang di belakang yang dijadikan partisip cuaya. Untuk einen Ausflug dan machen berarti tidak usah dipakai lagi. Karena ini tidak ada jawaban pasti, tolong dikirim ke private chat di WA ya. Berarti karena ini akan dikirimkan via WA, saya tunggu malam ini. Bisa kita lanjutkan ke bagian 5A. Bagian 5A ini menandai 10 particip cuai dan menulisnya dalam bentuk particip cuai. Ini tinggal teman-teman tandai saja. Ada verben infinitive finden sampai trinken, tinggal dicari di teka-teki di sampingnya kotak-kotaknya ini bentuk particip cuai dari finden sampai trinken. Ada yang sudah selesai mengerjakannya atau belum? Oke, sepertinya belum. Silakan dikerjakan dulu ya. Waktu kita sisa 6 menit lagi. Nanti tolong berikan reaction seperti biasa. Atau boleh langsung dijawab melalui room chat ya, room chat Zoom.
Oke, karena sudah jam 9, silakan ya nanti bagian B yang tadi kalimat dikirimkan via WA. Lalu yang 5A tadi ditandai, sisanya kita lanjutkan besok teman-teman. Vielen Dank für heute und bis morgen. Auf Wiederhören.